mengalami haus yang bersangatan, kalaupun diminumi air seisi samudra dunia, niscaya tidak akan puas atau hilang dahaganya. Hendak matinya orang kada sembahyang ne haus benar, malah benar. Rasa-rasa kayak apakah? Saduniaan nena banyu saduniaan ditumpahkan ke muntongnya, ya kada pacang habis hausnya, saking hausnya tuh. Aduh usah pian mau ukur banyu laut, banyu rai itu hajigin ada kau hitung kita berapa liter, banyu sumur berapa liter. Mun kita normal mah minum jangan sesumuran, sebetulnya ini gini bisa cukup aja dah. Tapi orang yang kada sembahyang hendak matinya, jakanya diminumi itu banyu salautan dunia nih, tetap kada dah hilang hausnya. Artinya disiksa bujur oleh Allah Ta'ala ketika inya hendak mati. Tuh hendak matinya kayak itu. Makanya bisa jadi orang hendak sembahyang tuh bisa jadi mungkin saking hausnya, mungkin bisa jadi lidah kayak julur-julur kayak itu, bisa, kada mustahil. Adapun 3 macam siksa ketika di dalam kubur, yaitu 1, Allah akan menyempitkan kuburnya dan menghimpit tubuhnya sehingga tulang-tulang rusuk kiri dan kanannya saling berselisih. Ini marhaban ahlan wa sahlan dari kubur, khusus kepada orang nang kada panyumbahyang. Langsung babaya dibuat, tutupi orang nang zahir kuburan tadi kada kelihatan lagi, berubahlah jadi alam barzakh. Langsung kubur itu menyempit, menyempit. Kada hanya menyempit, tapi menghimpit awaknya sehingga tulang rusuk nang kiri taka kanan, nang kanan taka kiri. Itu. Jadi langsung remuk, langsung hancur. Itu hanya ucapan selamat datang. Belum lagi ditakoni oleh malaikat tuh belum. Hanya ucapan selamat datang, karena orang ini udah kada sembahyang, langsung hancur tulang rusuk. 2, dinyalakan api dalam kuburnya dan ia berada di atas bara api siang dan malam. Jaka meja nih leh, jenazahnya di atas ini, nah di bawah nih api berjalan aja, siang malam api berjalan. Kamana hendak buka kamana? Kamana hendak buka? Mun di dunia nih panas, di sini berpindah kanang naong. Itu dunia, di alam barzah mana buka? Adalah papatuhan di alam barzah. Kira-kira mahiyau mama gupron kawalah. Artinya sidin bilanya mati sambat aja. Bila munkar nakir manakuni aja. Aneh juga. Makawan nih sidin menjamin. Ayo pian. Jamin sidin wani menjaga gawang neraka, tau lah. Yang ketiga, Allah akan mendatangkan kepadanya ular yang bernama Syuja'ul Aqra'. Si ular yang apa itu bacaannya? Botok. Barang eleh apakah? Di dalam kuburnya yang selalu mematuknya karena tidak melaksanakan sholat, dan siksanya sebanyak waktu-waktu sholat. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra.
Dan barang siapa yang meremehkan atau meringan-ringankan sholat tanpa udzur syar'i, Allah akan menyiksanya dengan 15 macam siksa. Orang yang meremehkan sembahyang, menganggap sepele sembahyang 5 waktu tanpa udzur, itu akan disiksa oleh Allah dengan 15 macam. 6 macam siksa ketika di dunia, 3 macam siksa ketika akan mati, 3 macam siksa ketika masuk kubur, dan 3 macam siksa ketika bertemu Tuhannya, ketika berhenti atau berkumpul di padang mahsyar pada hari kiamat. Jadi orang-orang yang mengentengkan sembahyang 15 macam siksaannya, mulai di dunia sampai ke akhirat, lengkap, mulai di dunia, alam barzakh sampai ke akhirat. Nang mengentengkan sembahyang, ini nama entengkan lah, apalagi bujur-bujur artinya dasar bakurinah, kadada sedikit pun menyesal bila kada sembahyang. Alahan. Adapun 6 macam siksa ketika di dunia, yaitu 1, berkat umurnya akan dicabut. Orang yang meremehkan sembahyang, orang yang mengentengkan sembahyang, di dunia ini berkat umurnya dicabut Tuhan, jadi umur kada beberkat lagi. Arti umur kada beberkat, umurnya, masa hidupnya diisi dengan hal yang sia-sia. Apakan lagi amun inya kada sembahyang itu rata-rata orang yang kada sembahyang kada jauh gawiannya daripada gawian maksiat. Jadi gara-gara inya mengentengkan sembahyang, akhirnya umurnya, berkahnya dicabut oleh Allah, kelakuannya membala. Istilah apa kita rajin, makin katuha makin balali, makin katuha makin kada waras kelakuan. Itu ngarannya berkat umurnya ada berkat umurnya. Kalau orang na umur beberkat, biar umurnya handap tapi diisinya dengan kebaikan-kebaikan, nah itu umur beberkat ngarannya. Sebagaimana Habib Munzir bin Fuad al-Musawa. Habib Munzir tuh umurnya 40 aja, 40 wafat. Tapi ajar Habib Umar, Munzir itu pendek tapi panjang. Umurnya pendek, berkatnya panjang. Karena waktunya diisi dengan kebaikan. Kenapa umur orang maka berberkat? Orang menjaga sembahyang. Kenapa umurnya kita kada tapi berberkat? Karena kita kada menjaga sembahyang. Yang kedua, ciri-ciri kesalehan akan dihapus dari wajahnya. Orang yang kada sembahyang, di wajahnya ini ciri-ciri saleh itu dicabut Tuhan, dihapus Tuhan. Jadi kada ada lagi ciri-ciri kesalehan di wajahnya. Apalagi orang-orang bujur-bujur min ahlil kasyaf lah, orang bujur-bujur melihat toh. Mana artinya muha manusia ni nang saleh, mana muha orang nang baik kelakuan. Orang-orang kasyaf itu melihat. Maka kada mustahil orang-orang kasyaf itu melihat ada manusia bakapala babi, ada manusia bakapala anjing, ada manusia bakapala kambing dan lain-lain sebagainya. Ada manusia kepala warik, macam-macam mun kita melihat manusia tapi orang-orang yang min ahlil kasyaf, mereka bisa melihat wujud asli kayak apa orang tersebut, melihat wujud aslinya. Itu bujur-bujur kasyaf, itulah lain nang kakasyapan tuh lain.
Mun kakasyapan teh nya melihat malaikat gen bisa jarnya. Melihat malaikat bisa, nya melihat bidadari bisa. Ya lah nya nang kakasyapan nih. Bahkan inya paham artinya bahasa malaikat, bahasa bidadarinya mengerti benar itu. Isyakalai ya, itu bahasa bidadari jarnya. Bahasa cacing paham juga ya. Hasyikashida jar bahasanya. Itu kakasyapan ngaratnya. Cari aja kamusnya piat paning seluruh dunia dan bacang debat. Ya inya nambah pandir, inya nambah paham. Jadi orang ada juga nama artinya. Inya penciptanya, ya inya enam paham sorangan. Suruh inya buliki bahasa munam karena punya Quran kan nyaman dibuliki. Buliki pengjurang ayat jarang. Kalau kita membaca ada batahata puntal, tapi bahasa nang kakak itu awal lah dibuliki. Inya nama ulah gen ada pacang sama bahasanya. Aneh. Wah ini ya macam-macam ilmu wah ini leh. Hati-hati ya yang cari guru. Hati-hatilah. Ulun bila melihat asarami di TikTok nang kayak itu tuh pina viral bener. Asa hendak mau undang ke Banjar sini. Ya kadang hakon mau undang aku barang kayak empat menduiti tiket pesawatnya. Undang suruh nya baca ramah di sini atau di Kalua kasoroh baca ramah. Asal lucu ada situ hiburannya nih. Dunia lah para kiamat sudah macam-macam nih, macam-macam keanehan. Amunnya kiai itu bisa kalau mengaji. Amunnya kiai kada suah mengaji ya apa ya? Baca Quran kada suah terdengar ngalih benar tak. Membuka Quran bisa benar Pak. Membuka Quran pluk bisa benar kayak itu. Oh baca. Ya Allah. Jadi ciri-ciri kesalehan itu bisa dihapus dari wajah ini apabila orang ini kada sembahyang. Yang ketiga, semua amal baiknya tidak akan diterima oleh Allah. Orangnya kada sembahyang tapi amalan nang lain orang ini besi, zikirnya ada, sedekahnya ada, tapi orang ini kada sembahyang. Nah maka amalan yang lain itu rasa-rasa mustahil bisa diterima. Karena kan patokannya bila sembahyang sempurna, amalan lain ikut sempurna. Apabila sembahyangnya kada sempurna, amalan nang lain pun kada sempurna juga. Kuncinya di sembahyang berataan. Jadi sembahyang itu diperhatikan, diperbaiki, amalan yang lain menyusul. Itu. Jangan sampai artinya ada nambah pandir kayak ini nah. Aku guru aja biar kada panjumbahyang nang kayak ini. Yang penting aku kan orang baik. Luput. Orang tuh kedua-duanya baik. Lawan Tuhan baik, lawan manusia baik. Kayak itu orang. Aku guru aja mengurusan kemanusiaan, aku nomor 1 Bang. Artinya membantui orang itu dan ini. Ini nomor 1 nih Dek. Tapi ulun aku aja sembahyang ulun ini kada tapi. Oh mak. Sambil disadari ya. Artinya aku nih katuju menolong orang, katuju membantui orang. Bagus toh, pahala sudah. Hablum minan nasnya bagus. Tapi kenapa aku nih sembahyang masih banyak parainya? Harusnya aku sadar diri dong. Nah harusnya kayak itu. Jadi semua amalan kada diterima oleh Allah apabila orang tersebut meremehkan dengan sembahyang. Yang keempat, doanya tidak akan diangkat ke langit. Nah, orang nang kada sembahyang jangan mimpi doa dikabulkan Tuhan. Allah memang berjanji, ud'uni astajib lakum.
Berdoalah kalian lawan aku, pasti ku kabulkan. Memang itu janji Tuhan, tapi bertentangan, ditentang oleh hadis Nabi ini. Walaupun Tuhan berjanji mengabulkan doa, tapi karena orang itu kada sembahyang, doanya kada diangkat, doanya kada bisa diterima, doanya kada bisa dikabulkan oleh Allah. Jadi jangan mimpi doa kita hendak kabul apabila kita sembahyang masih ada bujur, sembahyang masih bisa ditinggal balang kambingan. Jadi wajar-wajar aja tolah doa kita nih lambat kabul. Doa kita nih kenapa kada secepat orang wali kabulnya? Karena kita nih rancak menentang lawan Allah Ta'ala, rancak bener menentang lawan sidin. Yang kelima, tidak akan mendapatkan bagian dari doa-doa orang soleh. Orang nang maentengkan sembahyang, orang nang kada sembahyang, itu kada mendapat doa-doanya orang soleh. Orang soleh itu pian berdoa terusnya, tengah malam jam 2 sampai subuh. Orang soleh itu berdoa, mendoakan umat Nabi Muhammad supaya ini, supaya itu, supaya anu, supaya ini, macam-macam didoakan. Tapi orang nang kada sembahyang taliong, doa orang soleh tadi kada dapat. Jika orang soleh itu misalnya memintakan, ya Allah, ya orang soleh nih, sakampungan di wadah ulun nih selamatkan daripada bala, misal. Tapi nya nih kada sembahyang, itu kada dapat bagian doa orang soleh. Orang soleh memintakan keselamatan ke nang lain dapat selamat. Ternyata inya kada dapat. Kenapa inya kada dapat? Karena inya kada sembahyang. Nah, itu. Makanya hati-hati benar kita. Kita ini sudah koler berdoa, dan juga doa kita nih belum tentu lakas dikabulkan Tuhan. Tapi menurut orang soleh inya berdoa lakas kabulnya. Sidin mendoakan kita, barakat kita sembahyang, kita dapat bahagian doa sidin. Tapi lamunnya kita kada sembahyang, kada dapat daripada doa orang soleh tadi. Yang keenam, rohnya akan keluar dari jasadnya tanpa iman, alias mati su'ul khatimah. Pian bila hendak melihat orang pacang mati kada baik, lihat aja sembahyangnya. Bila sembahyangnya balang kambingan, masih belum kawal lagi full 5 waktu, atau ciri orang tuh bisa jadi matinya kada baik. Na'udzubillahi min dzalik. 6 macam ini adalah siksaan diberikan Tuhan kepada orang nama intengkan sembahyang selama di dunia. Adapun 3 macam siksa ketika akan mati, pas hendak mati nih. 1, mati dalam kehinaan. Orang nang kada sembahyang matinya terhina. Kayak apa mati dalam keadaan kehinaan? Macam-macam Bahkan ada yang sangat-sangat dipermalukan oleh Allah. Sudahlah beliau ini sembahyang kada nya komplit. Biasanya bila orang kada sembahyang itu kemaksiatan nang lain gawinya juga. Kan sembahyang itu innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu kan mencegah daripada perbuatan keji, perbuatan munkar. Tapi karena inya kada sembahyang, ya akhirnya maksiat nang lain digawinya juga. Saraba mau jadinya gara-gara kada sembahyang. Akhirnya orang yang kada sembahyang ini tadi orangnya tuha sudah nih. Arti tuha itu lewat pada 40 lah, bahkan mungkin 50-an lewat. Kada sembahyang, tapi ngaran gawiannya ini gawian kemaksiatan. Akhirnya orang ini mencoba untuk melaksanakan hobinya. Apa hobinya si orang ini tadi? Hobinya orang ini tadi ke komplek pelacuran. Akhirnya nang Tuhan ini tadi kawadah lahong.
ngarannya awak tuha masin tuha lapah kalau menyelingar nyar hidup. Nah akhirnya mauntal ubat kuat, jantung kada tahan, mati. Lalu matinya di mana? Matinya di komplek pelacuran. Terhina apa enggak? Terhina. Coba bayangkan jadi pihak keluarga kayak apa? Itu jurang abahnya siapa? Itu jurang kayaknya siapa? Itu dan sanaknya siapa? Mati di komplek pelacuran. Kan pasti bimun mati di komplek pelacuran, di dalam pikiran orang, oh berarti ini orang hendak malahong. Nah itu, naudzubillahi min dzalik. Akhirnya matinya terhina. Apalagi dasar dihinakan Tuhan sama sekali. Pas berhubungan badan, ngarannya kada sembahyang tadi saraba mau berhubungan badan, mati. Matinya kada sorangan, berdua pulang. Lakiannya mati, biniannya mati. Pas mati batumpang, maka dipacol udah mau pulang. Bapengin naudzubillahi min dzalik. Itu asli terhina bener tak? Terhina bujur. Naudzubillah. Nah itu siksaan bagi orang yang meninggalkan sembahyang, meremehkan sembahyang ketika inya hendak mati. Yang kedua akan mati dalam keadaan kelaparan. Pas sakarat itu nah kelaparan. Pas sakarat itu kelaparan. Dibawakan anggur oleh malaikat Jibril dari sorga, dimakan-akan kepada Sayyidah Khadijah oleh baginda Nabi SAW. Anyang sih, belum lagi artinya masuk surga sudah terasai buah surga. Ada bataha kelaparan minta. Jangankan artinya memakan makanan surga nang nyata, nang tamimpi aja tah. Tamimpi makan dalam surga 40 hari kada mau makan. Ada tuh orang bahari jar kayak itu kisahnya. Tamimpi aja, tamimpi. Orang ini tamimpi makan di dalam surga. Nyaman benar aja ya, makan dalam surga. Tamimpi aja, bangun guring, melihat semuaan makanan kada selera. Dipaksa juga dibuat muntah. Itu hanya efek mimpi. Kayak apa nang aslinya. 40 hari pian udah mau makan sidit. Untung benar tuh lah. Jaka kawa tuh di akhir Syakban mimpinin tak. Jadi Ramadan tuh ada berpikir lagi hendak buka, hendak sahur, ada berpikir lagi ya. Jaga. Ngaran jagin jaga. Nah itu harapnya surga tuh kayak itu. Efeknya dalam mimpi aja toh kayak itu efeknya. Ada bataha kelaparan lagi. Namunnya sawat 40 hari kada makan tuh nyaman bener amalan gitu lah. Masuk khalwat tuh nyaman bener itu. Masuk ke dalam guha tidak berkubur 40 hari. Nah, 40 hari berkubur. Jadi awabe dan mahal tak menyaingi mamatong di sidin 40 hari dalam kubur ya lah. Yang ketiga mengalami haus yang bersangatan. Kalaupun diminumi air seisi samudra dunia, niscaya tidak akan puas atau hilang dahaganya. Hendak matinya orang kada sembahyang ne haus benar. Malah benar. Rasa-rasa kayak apakah? Saduniaan nena banyu saduniaan ditumpahkan ke muntongnya ya kada pacang habis hausnya. Saking hausnya tah. Aduh usah pian mau ukur banyu laut.
banyu rai itu hajigin ada komitong kita berapa liter, banyu sumur berapa liter, mun kita normal meminum jangan sesumuran sebetulnya ini bisa cukup aja dah. Tapi orang yang kada sembahyang hendak matinya jakanya diminum itu banyu salautan dunia nih tetap kada dah hilang hausnya, artinya disiksa bujur oleh Allah Ta'ala ketika inya hendak mati tuh hendak matinya kayak itu. Makanya bisa jadi orang hendak sembahyang tuh bisa jadi mungkin saking hausnya mungkin bisa jadi ada lidah kayak julur-julur kayak itu, bisa ada mustahil. Adapun 3 macam siksa ketika di dalam kubur, yaitu 1, Allah akan menyempitkan kuburnya dan menghimpit tubuhnya sehingga tulang-tulang rusuk kiri dan kanannya saling berselisih. Ini marhaban ahlan wa sahlan dari kubur, khusus kepada orang nang kada panyumbahyang. Langsung babaya dibuat tutupi orang nang zahir kuburan tadi kada kelihatan lagi, berubahlah jadi alam barzakh. Langsung kubur itu menyempit, menyempit. Kada hanya menyempit, tapi menghimpit awaknya sehingga tulang rusuk nang kiri taka kanan, nang kanan taka kiri. Nah, itu. Jadi langsung remuk, langsung hancur. Itu hanya ucapan selamat datang. Belum lagi ditakoni oleh malaikat tuh belum. Hanya ucapan selamat datang karena orang ini udah kada sembahyang, langsung hancur tulang rusuk. 2, dinyalakan api dalam kuburnya dan ia berada di atas bara api siang dan malam. Jaka meja nih leh jenazah jadi atas ini, nah di bawah nih api berjalan aja, siang malam api berjalan. Kamana hendak buka kamana? Kamana hendak buka? Mun di dunia nih panas, di sini berpindah kanang naong. Itu dunia, di alam barzah mana buka? Adalah papatuhan di alam barzah. Kira-kira mahiyau mama gupron kawalah. Aja sidin bilanya mati sambat aja. Bila munkar nakir manakuni aja. Aneh juga. Makawan nih sidin menjamin. Ayo pian. Jamin sidin wani menjaga gawang neraka, tau lah. Yang ketiga, Allah akan mendatangkan kepadanya ular yang bernama Syuja'ul Aqra'. Si ular yang apa itu bacaannya? Botok. Barang eleh apakah? Di dalam kuburnya yang selalu mematuknya karena tidak melaksanakan sholat dan siksanya sebanyak waktu-waktu sholat. Kedua mata ular itu tercipta dari api, kuku-kukunya dari besi dengan masing-masing 1 hari perjalanan. Tuh kukunya tuh panjangnya sehari perjalanan. Pian berjalan 24 jam sampai mana panjangnya. Nah, saya itu tuh kukunya hanyar. Ular itu akan memekik kepada si mayit. Uciak inya. Aku adalah Syuja'ul Aqra'. Ya ular. Suaranya seperti petir yang menyambar. Suara si ular nih. Lalu ia berkata lagi, Tuhanku telah memerintahkan aku untuk mendera atau memukul engkau
karena engkau telah menyia-nyiakan salat subuh hingga ke waktu zuhur, karena engkau telah menyia-nyiakan salat zuhur hingga ke waktu asar, karena engkau telah menyia-nyiakan salat asar hingga ke waktu maghrib, karena engkau telah menyia-nyiakan salat maghrib hingga ke waktu isya, karena engkau telah menyia-nyiakan salat isya hingga ke waktu subuh. Dimamainya, bamamai, si tadung ini bamamai. Setiap pukulan akan membenamkannya ke dalam tanah sedalam 70 hasta. Setiap kali si ular itu mencatok lawan si mayit tadi, tapajal ke dalam tanah 70 hasta. 70 hasta. Samitir berapa hasta? Samitir 2 hasta. Ya. Samitir 2 hasta. Amunnya samitir 2 hasta berarti 70 hasta itu 35 meter lah ya, kurang lebih. Jadi sekali tadung tuh memukuli blok, dipukulinya 35 meter tapajal buah tanah 35 meter tapajal 35 meter 3 meter setengah aja tinggi dah. Pelapon 3 meter setengah asa tinggi, 4 meter ke atas asa tinggi dah. Ini 35 meter tapajalnya, bayangkan biar. Lalu dengan kuku-kukunya ular itu akan mencongkelnya lagi keluar dari tanah. Kukunya tadi kan panjang, congkelnya pulang kerek, mayit tadi congkelnya. Bisa ya pian bayangkan ini nah. Si mayit akan terus-menerus disiksa seperti itu sampai hari kiamat. Na'udzubillahi min dzalik. Itu dalam kubur kayak itu siksaannya. Maka si ularnya ini kan ada beberapa perasaan lagi. Kita melihat film Anaconda tuh aja gini ganas benar. Film Anaconda. Nah, kalau Anaconda nang di Pontianak dah. Sambas. Dari filmnya nanya mencari bunga mawar keabadian dah. Kenapa aja Anaconda tuh panjang umur sengaja makan kambang keabadiannya. Itu nanti cari bukan Amerika, jadi supaya kada mau mati makan atau itu kambang itu supaya panjang umur. Ngol juga jurang mau bangun dasar mati itu mati ya, kayak apa aja tetap aja mati. Cuma hakun jinya mencari ngaran penelitian ya, cari kisahnya kan sampai ke pedalaman Kalimantan Barat. Ya, nah akhirnya tetamu rumah Dayak habis kisahnya deh dimakani oleh ular. Cari pas buahnya jadi santapan ular. Melihat nengintu aja ganasnya luar biasa. Kayak apa gandalnya gitu. Syuja'ul Aqra nih gandal pada itu. Biar hendak bertafakur mikirkan Syuja'ul Aqra nih kayak apa. Tontonnya film Anaconda tuh. Sambil nonton tuh berpikir, oh ini panglah nanti pada akan Nabi itu nang menyiksa orang dalam kubur, nang ini aja kayak ini ganasnya, apalagi nang dalam kubur nih, nang kada tahu diampun, kada tahu di apa. Maka kita kada kau melawan, film Anaconda itu kau melawan, ambilkan kapak, ambilkan pistol, paling paampihannya timbainya kotak bensin, plak diukangnya oleh Anaconda tadi, sekong nimbak di montong meladum itu di dunia, dalam kubur kemana hendak bekuleng. Nggak kawa. Nah itu bisa ya kita memikirkan. Jadi menonton film tuh jangan meraminya aja nanti cari. Menonton film tuh sambil diambil i'tibar. Sesekali nonton film tuh ada apa-apa sesekali. Jangan orang film terus ditonton. Luput juga. Ipar adalah maut ya kawan. Ya kada tuh nanti pilih makan ipar adalah maut. Wah ini banyak kayaknya lain bener itu kawan adalah maut ada juga. Kawan adalah maut.
Apang kada sing bayaran hutang atau maut ngarannya. Kawan adalah maut, hutang bayar kada. Kawan adalah maut, ipar adalah maut. Mudah-mudahan lakas rilis karena film Kuyang pulang. Flashback 7 tahun sebelum Saranjana. Semalam kan Saranjana toh di film makan, insyaallah kena Kuyang akan tampil insyaallah. Jadi kayak film Anaconda tadi itu aja, ularnya ganasnya kayak itu. Kayak apa ular nama nyiksa orang kada sembahyang di dalam kubur tak? Bisa ya kita berpikir lagi. Nah kayak itu toh gambarannya sudah. Adapun 3 macam siksa ketika bertemu dengan Tuhannya, ketika bertemu dengan Tuhannya, yaitu 1 kesulitan berkaitan perhitungan amal. Orang nang kada sembahyang, orang nama entengkan sembahyang, kaina masalah perhitungan amal ini dipersulit. Pas batimbang, pas berhitung amal itu dipersulit karena orang ini kada sembahyang, akhirnya cek-ceknya itu dipersulit oleh Allah Ta'ala. Ya sudah rancak kita ilustrasikan nang kaya polisi rajia, polisi ini karena operasi Intan misalnya, rajia nih, rajia zebra atau apa, ada tulisannya 100 meter lagi ada pemeriksaan polisi. Amunnya orang ini dasar menentang dengan peraturan lalu lintas, itu dipersulit itu. Maka dasar bokorinah menentang. Kenal pot blong, bahilem kada, sapion kada, belampu kada, basim kada, STNK kada, platnya mati, beda motornya cuntanan, makin ribet nih urusannya, dipersulit bener tak? Karena nang wajibnya ini inya kada lengkap. Zohir sepeda motornya nih sudah kada lengkap. Spion nang diwajibkan ternyata inya kada bespion. Knalpot nang disuruhakan standar, tapi inya knalpot blok nang mengganggu orang lain. Menyelip orang kada kisah rabah orang. Sepeda motornya nih lain standar nang nyaring, lain dasar diubahnya. Kayak menyelip orang makanan disilip bibinian tuha pulang nang kelitiran penunggang sepeda motor bibinian bedanya beces pulang bibinian nang disilip jasiden nang beces nih takipai langsung kehiga sepeda motornya kada lengkap kayak itu ngalih bandar tak kacang dipersulit orang dalam pemeriksaan. Nah, kayak itu juga orang yang kada sembahyang ketika berhitung amal maka dipersulit oleh Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah akan menghinakannya, maksudnya memandangnya dengan pandangan murka sehingga daging wajahnya meleleh. Pas berhadapan lawan Allah Ta'ala dipandang sidin dengan pandangan amarah. Kayak apa yuk? Kita kedusah gin Allah Ta'ala sarek lah bos sarek lawan kita ya apa kabar? Bos bakacak pinggang. Apa ikam ya bos? Mencirau mata bos nek. Kita nih anak buah. Hitungannya nih model kayak hamba benar wan sidin sudah. Begawi itu ini bos sarek tuh kada kisah antara bakamehon behira. Ma'arit itu hanya berhadapan lawan bos nang sarek, apalagi Allah Ta'ala nang sarek. Makanya di hari kiamat itu kaina nabi-nabi nang lain kadade nang waninya memberi syafaat. Sibuk manusia nih berkumpulan, artinya ya Allah capati pang urusan di hari kiamat nih kami lapah. Itu jisihong datangi Nabi Adam. Sidin panuhannya manusia. Lakonang tutuha di bepandir mau Tuhan mendangari. Apa aja Nabi Adam? Nafsi. Aku je masing-masing kita. Duh ini aku pandir Tuhan hari ini sarek
Udah nih pandir. Nah jebuhannya nantuha dua nih pandir kasih apa lagi kita minta? Itu datangi Nabi Ibrahim tuh dicintai Tuhan benar. Datangi Nabi Ibrahim sama jawaban kugin dua nih diseder. Anu jebuhannya datangi nanta jaga sedikit Musa. Nabi Musa kan jaga sedikit. Wani biasanya menyurung usul wan Tuhan. Sampai hari itu Nabi Musa dua nih pandir. Aku angkat tangan jadi Nabi Musa. Rajin aku pak ianya protes. Ini kada aku dua nih. Hari ini Tuhan sarik bener. Dua nih itu bang. Datangi Nabi Isa aja Nabi Isa. Makan aku pulang maka dua nih. Hanya satu yang paling wani. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi wani bersujud. Nah sujud Nabi kita di padang mahsyar. Rabbi khaffif an ummati. Ya Rabb ringankan atas umat ulun. Dikabulkan doa Nabi. Dikabulkan doa Nabi, diringankan untuk umat Nabi spesial dulu dicek. Umat yang lain didudiakan, umat Nabi Muhammad didahulukan. Hanya ada proses dicek semua. Itu Nabi Muhammad ampun urusan. Nang kawa kujuk-kujuk ke situ kamari memberi syafaat. Nabi Muhammad nang kawa memberi pertolongan. Cuma Nabi Muhammad kujuk-kujuk sidin sorangan. Kecuali kaina Nabi Muhammad memberikan mandat kepada nang lain, hanya nang lain kawa memberi syafaat. Sehingga ada mandalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Ada kaina orang-orang nang kawa memberi syafaat selain Nabi Muhammad, tapi tetap syafaatul uzmanya di tangan Nabi Muhammad. Setelah dapat izin, kaina mereka baru bisa tuan guru, orang-orang wali, orang-orang mati syahid, itu bisa memberi syafaat. Tapi tetap Nabi Muhammad nang kunci utamanya. Nah sampai leleh pian muha no Tuhan murka lawan orang nang ada sembahyang ini. Yang ketiga, Allah tidak akan mensucikannya dan ia akan mendapatkan siksa yang pedih atau masuk neraka. Jadi orang nang kada sembahyang tadi disebutkan oleh baginda Nabi disiksa dengan 15 macam siksaan. Di dalam sebuah riwayat dinyatakan bahwasanya pada hari kiamat ia akan dihadirkan dalam keadaan tertulis 3 baris pada dahinya. Pada baris pertama, wahai orang yang menyia-nyiakan hak Allah. Di dahi nih tulisan, hai orang yang menyia-nyiakan hak Allah. Pada baris kedua, wahai orang yang khusus dimurkai Allah. Pada baris ketiga, Allah menyia-nyiakan engkau sebagaimana engkau menyia-nyiakan hak Allah semasa di dunia, dan engkau pada hari ini terputus dari rahmat Allah. Tulisan di dahi. Orang kada sembahyang tuh tulisannya 3 baris. Sumpahan Tuhan beritaat. Dan 3 baris nih. Jakaba tulisan di dunia di 3 baris, nah bagus-bagus nyaman juga. Umur saano babini bungas, umur saano naik haji, umur saano nukar mobil, nukar rumah, nyaman nih toh. Ini kada susumpahan ketiga-tiga aja dah. Baris 3 buting di hari kiamat kena jasidin kaita. Juga diriwayatkan bahwa di neraka jahanam terdapat sebuah lembah yang bernama Lamlam. Di dalamnya terdapat ular-ular besar. Setiap ular sebesar leher onta. Bisa lah pian melihat pohon gulu unta. Halus kegenal. Pohon gulu unta itu ularnya paling halus kayak itu. Panjangnya sepanjang perjalanan sebulan. Yang akan hapian. Kayak apa panjangnya lah? Sebulan berjalan. Sampai mana? Mulai India ke Arab Saudi. Munnya bersinggah-singgah 2 bulan 3 bulan sampai ya. Berjalan ke Makkah mulai India. Pesawat paling 4 jam kok. India tuh taparak lawan jasa tanahnya. Mun Indonesia ini tak pisah lah. Ada awahan tak berjalan. Awalnya mulai Indonesia nih ke Arab Saudi berjalan.
wala kecuali ada jalan tol hakena oleh Handil Bakti ini tembus ke Madinah situ mahadangi UAS saya jadi presiden. Itu aja UAS Banjar deh. Bila aku jadi presiden UAS wakilnya Habib Mustafa Tampar. Kami hendak mau lahan aja jalan tol mulai di Banjar sampai ke Madinah. Bila percaya ya hungang aja. Ia menggigit orang-orang yang tidak melaksanakan salat dan racunnya akan mendidih di dalam tubuhnya selama 70 tahun. Ya Allah. Dan kemudian luluhlah dagingnya. Mbah Nang hak diigut ular tadi mendidih racunnya sampai 70 tahun. Menggelegak racun ini di awak orang yang ada sembahyang sampai meluluhkan dagingnya, tinggal tengkoraknya lagi. Ini siksaan orang-orang yang meninggalkan sembahyang. Nah, itu kiranya cukup gesan bahan tafakkur kita nentah. Artinya sembahyang ini jangan kita anggap sepele. Di akhir zaman di mana orang menganggap enteng sembahyang, nah kita berusaha jangan menganggap enteng itu. Nah, mudah-mudahan kita diberikan Tuhan istiqomah kawa menjadi orang-orang yang menjaga sembahyang dengan benar. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi al-Fatih.